अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान अल्लाहु लियज़रल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिनत तय्यिब व मा कान अल्लाहु लियुत्लिअकुम अलल गैबि वलाकिन्नल्लाह यज्तबी मिन रुसुलिहि मन यशाअ फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिहि व इन तुमिनू व तत्तक़ू फलकुम अज्रुन अज़ीम। वला यहसबन्नल्लज़ीना यबख़लूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि हुवा खैरन लहुम बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि हुवा खैरन लहुम बल हुवा शर्रुन लहुम सयुतव्वक़ूना मा बख़िलू बिही यौमल क़ियामह वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द वल्लाहु बिमा तअमलूना ख़बीर। लक़द समिअ अल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया या फ़नहनु है फ़ी है ना, वो अलग करके वाव से शुबह पढ़ रहा था इसलिए मैं दोबारा अटका हूँ उस पर। लक़द समिअ अल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन, वाह फ़नहनु हो ही नहीं सकता, नामुमकिन है, वनहनु है। हाँ, फ़े बना दिए खामखा, वो नून को फ़े की तरह लिख दिया है इसलिए शुबह पढ़ता था, वाह के बाद फ़ा हो ही नहीं सकता। अच्छा दोबारा पढ़ता हूँ। लक़द समिअ अल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लहुमुल अंबिया बिग़ैरि हक़्क़िन व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ ज़ालिका बिमा क़द्दमत ऐदीकुम व अन्नल्लाहा लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद। जो पहला दर्स चल रहा था Huzur, geçmiş dersimizde Ali İmran suresi 180. ayet-i kerimeyi tartışıyorduk. Bu nedenle birkaç şey bugün tartışacağız buradan arta kalan. Fakat bundan önce diyor huzur, önce Japonya'da meydana gelen zelzele ile ilgili olarak konuşacağım. Kobe'de gerçekleşmişti. Söylenenlerden daha fazla işler yapılmakta diyor huzur. Ahmediler bize bundan haber veriyorlar ve bildirdikleri raporlara göre birçok kişi çok kötü durumdalar ve Allah-u Teala cemaate çalışma ve onlara hizmet etme imkanı verdi. Küçük bir grup olmalarına rağmen diğerlerinden daha fazla hizmet vermektediler. Bunlar uluslararası medya tarafından da bahsedilmiştir, Ahmedilerin çalışmaları. Ve insanlar Ahmedilerin yaptıklarından mutlu olmaktadırlar. Ayrıca onlar için sıcak yemek hazırlamakta ve çay da devamlı olarak onlara servis yapılmaktadır. Onlar çok sıcak su veya sıcak çay isteyenlere başka kamplardan gelip Ahmedilerin kampından bu yiyeceklerden istifade etmektedirler. Pirinç ve mercimek ile yapılan yemeklerde bizim geleneksel yemeklerimize insanlar gelerek ondan yemekte ve bundan çok mutluluk duymaktadırlar. Diğer ajanlar soğuk yemek vermektedirler insanlara. Fakat bizim cemaatimizin merkezinde hazırlanan sıcak yemeklerle insanlar bu yemeklerden çok hoşlanmaktadırlar.
ve ben onlara diyor huzur fazla mali imkanlarımızın olmadığını söyledim. Biz size uluslararası organizasyonlar vasıtasıyla yardım edeceğiz. Hatta bazı organizasyonlar biz onlara bir şey söylemeden onlar kendi yardım maddelerini bize göndermekteler. Onlar oturduklarında hiçbir şeyin olmadıklarını fark ettiler. İnsanlar bugün ne yapacağız, bugün nasıl hizmet vereceğiz diyorlardı. Bir de ne görsünler, bir kamyon gelmiş ve o bölgenin valisi bir kamyon dolusu ihtiyaç maddelerini göndermiş ve bunların dağıtılması için Ahmedilere gelmişlerdi ve onlara sorumluluk verdiler. Yani bizlere sorumluluk verdiler ve her türlü ihtiyaçlar vardı içinde. Özellikle yemek ve diğer maddeler. Allah-u Teala onların ihtiyaçlarını yerine getirmektedirler ve biz onlarla da ilişkimiz var diyor. Huzur. Onların isimleri benim önümde değil şu anda ama orada çok canla başla çalışanların isimleri şu an elimde değil. Ben onların isimlerinden bahsedeceğim. Dua edin ki diyor huzur. İnsanlar bu felaketlerden ve problemlerden korusunlar. Allah-u Teala niçin bunları gerçekleştirmektedir? Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize önceden haber vermişti ve insanlar dine ve Allah-u Teala'ya dönmelidirler. Ben size dua etmenizi istiyorum. Bu fiziki bir nedenden dolayı değil. Dikkatler dine dönülmeli ve insanlar hidayet için bize gelmektedirler ve siz ne çeşit Müslümansınız, ne çeşit dininiz var ve böylece siz insanlığa hizmet etmektesiniz bu şekilde diye bu televizyonda ve radyoda mülakatlar yapılmaktadır. Ve belki de şu an bizi seyrediyorlardır. Birçok Japonlar gelerek bizim kampımıza katılmakta ve bizimle beraber hizmet vermekten çok mutlu olduklarını söylemektedirler. Allah-u Teala onların problemlerini gidersin ve Allah-u Teala onlara bu sıkıntıdan kurtulmaları için hiç ummadıkları yerlerden yardım versin ve böylece onlar uyanmaktadırlar. Burada imkanlar var diyor huzur. Çok güçlü, belki güçlü bir Japon cemaati kurulacaktır inşallah. Şimdi diyor huzur, bu ayeti kerimeye dönmek istiyorum. Hala bazı tartışacağımız bölümleri var. Biz bu ayetten detaylı olarak bahsettik fakat bir şey var tanıtacağım. Mir Ahmed Ali sahip hiçbir şekilde onun alışkanlığıdır diyor huzur. Bir fırsat buldu mu Ebu Bekir radıyallahu anhu aleyhinde konuşmak için daima her türlü fırsatı yakalar ve bu fırsatları kaçırmaz. Huzur tefsirlerimizde bir şey buldum. Onları kullanmaya çalışmaktadırlar. Bazen insanlar bu çeşit tefsirleri ve rivayetleri bir araya getirirler. Onlar tamamen yanlıştır. Bazen bunlar yüzlerce yıl sonra onun Mir Ahmed Ali'nin belirttiği referanslarda bu ayet-i kerime ile ilgili olarak Allahü Teala şöyle buyurur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velakinne Allaha yeştenibi min Resulihim men yaşa. Allahü Teala peygamberlerinden dilediğini seçer. Bu olduğunda kim münafıktır, kim mümindir? Allahü Teala bunları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e söylemiştir. Münafıklarla ilgili olarak kıyamete kadar o kimin münafık olduğunu bildirmiş
ve किसी ने कहा मेरे दिल में क्या है, किसी ने कुछ कहा, bu जिस किस्म की बातें, वहाँ हो रही insanların aklında olan her türlü soruya cevap vermiş ve insanlar tarafından ne gizlenmişse onlar bilinmiştir, su yüzüne çıkmıştır. Bu nedenle onun tefsirine bakın diyor huzur. to the day of judgment Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun dediğine göre रोशन होगा। ilan ederek kıyamete kadar müminleri münafıklardan ayıracağını Saying that he could not söylemiş ve münafıklar onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kendi düşüncelerini, gizli düşüncelerini bilemediğini söylemiştir. this remark of the Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu münafıkların sözlerinden haberdar edilmiş. O minbere giderek a man dünyanın sonuna kadar ne olacaksa onunla ilgili olarak bana sorun dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yine ismi bilinmeyen birisi geldi ve kendi anne ve babasının kim olduğunu kendisine sordu. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu söyledi. Hazreti Ömer radıyallahu anhu İslam bizim dinimiz, Kur'an-ı Kerim bizim hidayetimiz, siz de peygambersiniz ve bizi yani murad affedin ve Allah-u Teala da affetti. Huzur onun ne demek istediğini ben size söyleyeyim diyor bu referansında. Peygamber रिवायतें हैं yine minberden aşağıya inerek ona bundan vazgeçmeyecek misiniz dedi. Bu referanslar diyor huzur bomboştur, saçmadır ve onlar nasıl girmişse bizim referanslarımıza girmişler ve Şiilere şans vermiştir, alay etme şansını. Böyle şeyler hiçbir peygamberlikle ilgili olarak hiçbir dinde bulunmaz. Onlar uydurulmuş hikayelerdir ve kendi içinde yanlıştır. Onlar aşikar olarak bu şansı ele geçirdiklerinde Hazreti Ömer'le alay ederler. believers from the non-believers Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem कि वो her mümini हर सच्चे मोमिन से kafirlerden ayırabileceğini, kıyamete kadar ayırt edebileceğini bildiğini söylemişti. और कोई भी आपसे Ve inanmayanları tanıyacağını ve hiç kimsenin ondan saklı kalmayacağını söylemiş. कीन थे उन्होंने Onun referansına göre आपके münafıklar दावे की तजहीक की और तमस्सु उड़ाया Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le alay ettiler ve तो पता कोई नहीं जो हमारे दिल में इसके अंदर भी छुपा हुआ है और बातें ये कर रहा है o कि bizim kalplerimizde seninle ilgili olarak ne olduğunu sen bilmiyorsun ve Resulullah sallallahu her münafığı kıyamete kadar tanıyacak ve bilecekmiş. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verildiğinde bu çok ilginçtir diyor huzur. की तैयारी दी गई इस बात Bu çok ilginç bir konudur ve गोया उनके huzur eğer o her şeyi kıyamete kadar biliyorsa diyor huzur buna rağmen hala buna bilmediği halde ona haber veriliyordu. Sanki इसलिए जरा सा भी तदब्बुर किया जाए तो Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bilmediğinde aynı fikirdeydiler. Böyle जैसे माँ का rivayetler जब उनको बताया kendi yanlışlıklarını kendileri taşımaktadır. Ondan sonra o minbere çıkmış ve ne olduğunu kendisi bilmiyordu ve कि मैं minberdeyken duyuru yaparak ben her şeyi biliyorum dedi. Kıyamet gününe kadar ben her şeyi bilmekteyim. Ve ben hazırım. Beni bu konuda deneyin. Bir kişi ayağa kalktı. Onun nereli olduğu ve kim olduğu bilinmiyordu. Belki de कोई ओरिजिन मालूम bunu açıklayan kişidir. Çünkü hiç kimse onun kim olduğunu hiç kimse bilmiyordu. Tamam, benim babamın ismini ve büyük babamın ismini söyleyin bakalım. ओरिजिन का पता Ve o da söyledi ve onun orada bulunanların hiçbiri onu bilmiyordu. Evet dedi o kişi, evet doğrudur dedi ve ondan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anhu मुनाफिक ये है şüphelendi ve ondan sonra वो तस्दीक की कि रबी belki de onun gerçeği de ortaya çıkacaktır diye जो korktu ve Hazreti Ömer ayağa kalkarak ben मैं मानता हूँ सब dinimi yeniliyorum dedi ve ben her şeyi kabul ediyorum dedi. कबूल नहीं किया
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu böylece kabul etmedi ve क्या इस सब के बाद तुम şimdi vazgeçmeyecek misin dedi. फहल अंतुम मुंतहून Yaptığına devam mı edeceksin dedi. बताओ तुम फिर भी Bu ayeti kerimeyi okuyunca şimdi bana söyle bakalım bundan vazgeçecek misin geçmeyecek misin dedi. Bu onların कुरान करीम के tefsiri ve onların rivayetlerinin durumu budur. Onlar tamamen Kur'an-ı Kerim'in ayetini çarpıtmışlardır ve onlar को भी बहुत मौके दिए bütün bu referansları çarpıtmışlar ve sadece Şiilere fırsat vermekle kalmayıp İslamiyet ve alay etmelerine izin vermekle kalmayıp Müslüman olmayanlara da şans vermişlerdir İslamiyetle alay etmek için. Onların yanlışlıkları aşikardır. Kendi kendilerine aşikar olmuştur. Haksızlık yapanlar, İslamiyet'in dışında haksızlık yapanların durumları da bu sınırları aşmışlardır. Allah Teala ancak onları yola getirir. Huzur bunlardan bir örnek vereyim ve onlar nasıl niyetli olarak आमीन को जो वो yanlış tercüme yapmışlardır ve onların anlatmaya çalıştıkları şey वेरी भी करता है यही चीज वो ve करता है bunu daha da kötüleştirmektedir. George Sale de as he pleaseth veri tarafından aynı şekilde tasdik görmüştür. O şöyle der, Allah Teala kullarından kimi isterse peygamber olarak seçer. Bu ayet itaatsiz ve isyankar peygambere indi. Eğer gerçek peygamber ise o gerçekten inananlarla inanmayanlara ayıracaktır. Bu Bedavi'nin referansı. Bu ne çeşit rivayettir? Bedavi'nin rivayeti. Bu vahiy edilen ayet-i kerime isyankar ve itaatsiz olan Müslümanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı baş kaldırmışlar ve eğer o gerçek peygamber ise onun gerçekliği kolayca samimi olan insanlar tarafından onun ayrımı yapılacaktır. Kendi münafıklardan ayıracaktır. Bu Bedavi'den ispat edilmiştir. Bedavi'nin sözleri Ara ve Rayvu'ya bir rivayet vardır ve müşrikler bunu söylemişler ve müşrik sözü nasıl bunu tercüme edeceğini bilmiyordu. Şuraya Bedavi'ye bakın. Müminler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı isyan etmişlerdi ve bunları söylemeye çalışmaktadırlar ve bakınız nasıl da onların bilgisi işte ancak bu kadardır. Veri buna daha da ilave yapmış ve Hindistan'da basılan tercümesinde burada bir not yazmış ve tercüme eden bu ayeti kerimeden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in her türlü gayip haberi verildiği söylenmektedir. Halbuki bizim peygamberimizin zaten gaybi bilgisi vardır. Huzur bu doğru değildir diyor. Kendini de buna dahil etmiş ve böyle yazmıştır diyor. Huzur şimdi bu tartışmada kim mümindir ve kim mümin değildir? Huzur bunu daha önce de açıkladım. Bunun bu konuyla ilgisi yoktur. Ve bu genel bir ifadedir ve genel bir tartışmadır ve gerçek tanım, bir müminin gerçek tanımı onun
और दूसरों से खुलकर अलग हो जाएं। उनका एक ही तरीक है कि वो Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat eden ve sebat gösterenler ve ayrıca başkalarından ayrıcılığı olan ve ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inanarak ona yaklaşmış olanlardır. Gaybın bilgisi peygamberlere öğretilir ve onlara itaat eden kişi de daha hidayet sahibi olur, akıl sahibi olur. Böyle insanlar onlardan doğarlar ve onlara da bazı görünmeyenin bilgisi de verilir. Onların gayıplara hakimiyeti yoktur ama böyle göstergeler onlarda vardır. Onları yanlış olan insanlardan ayrılabilirsiniz ve yalancıyla gerçekçiler arasında ayrım yapılabilir bu şekilde. Ben bununla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem burada zikredilmemiştir ama o biliyor muydu, bilmiyor muydu? O ayrı mesele. Kur'an-ı Kerim genel olarak bir ifadede kullanır ve İmam Razi de buna genel olarak cevap verir ve genel ortak noktalar vardır ve bütün peygamberlerde bu konu devam ede gelen bir konudur. Velakin Allah'a yeştebi min rusulihi men yeşâ. Burada Allah-u Teala istediğini peygamber olarak seçer ve Allah-u Teala'nın nimetleri onlar için başlar ve orada öylesine bir görünmeyenin bilgisine sahip olurlar ki Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerinde de ancak Allah-u Teala'dan başka hiç kimse tamamen gaybı bilir der. Ve la yehuduhu bi şeyin ilmi mimma şaa der. Kişinin seviyesi ne olursa olsun o görünmeyeni bilemez. İlla bi maşa. Maşanın anlamı sadece öyle kişilerdir ki onlara görünmeyen gayb haberleri Allah-u Teala'nın istediği kadar onlara verilir. Bu üstünlük bilimsel üstünlük olup belli bir noktaya kadardır ve Allah-u Teala'nın bir kişiye ne kadar üstünlük vereceğine bağlıdır. Huzur gelecekte de diyor iyi ile kötüyü ayırt etmek için daha önceden peygamberlere ihtiyaç olduğu gibi yine ihtiyaç olacaktır. Birçok hatalar, yanlışlar gerçeklerle karışınca bunların ayırtılması için peygamber gerekir. Bu peygamber olmadan bu mümkün değildir. Eğer peygamber oradaysa insanlar onu terk ederler. Hatta peygamber oradayken de bu olur. Ve ülke mesacidun amirutum haraben min huda, yani burada çok büyük bir tahribat ve kötü bir durum ortaya çıkar. Kişi doğru ile yanlışı nasıl ayırt edebilir? Bunun tedavisi gerçek peygamberlik vasıtasıyla der. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem da aynı şeyi söylemiştir. Böyle tahribatlardan ne zaman bahsedilirse gökten ineceği, insanlar Allah-u Teala'dan hidayet bulan kişilere Mehdi veya Mesih Maud denir. Allah-u Teala'dan gayb haberlerini alan kişi gerçek müminlere bunları anlatır ve onların sayısı gittikçe artar ve münafıkların sayısı da daha gittikçe azalır. Bu nedenle bu konu başka bir hadiste veya rivayette bize söylenmiştir. Dost Muhammed Şahit sahip bin gönderdiği referansın Arapçasını okuyor.
Allah Teala size bilinmeyene hakim olma kapasitesi vermemiştir. Böyle olunca sizler münafıkları diğerlerinden ayırt edebilirsiniz. Fakat Allah Teala kendi kullarından istediğini seçer, peygamber olarak seçer ve o onlara haber verir bu peygamberlerine. Aynen Allah Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e öğrettiği gibi, görünmeyeni öğrettiği gibi bu devamlı ola gelen bir konudur ve böylece gelecekte de bu ispat edilecektir. Dost Muhammed Şahit sahip bu referansı Rabbah'tan gönderdi. Bundan sonraki ayet-i kerime Ali İmran suresi 181. ayet-i kerime, Allah'ın kendi lütfuyla verdiği malları onun yolunda harcamakta cimrilik edenler sakın bunun kendi haklarında hayırlı olduğunu zannetmesinler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yehzebennellezine yebhalune bima atahumullahu min fedlihi. Allah'ın kendi lütfuyla verdiği malları onun yolunda harcamakta cimrilik edenler cimrilik edenler düşünmesinler ki bima ta'meli hiç düşünmesinler ki Allah Teala'nın verdiği lütuflar kendileri için hayırlı olduğunu zannetmesinler. Hayrillahum kelimesi burada kime uygulanır? Bu neden burada bir şeyle ortak olarak düşünülmüştür? İmam Razi de bu aynı konuyu ele almıştır. Ben bunu daha sonra anlatacağım ve şimdi kendi anlayışımı da anlatacağım. Esas olarak onlar için bu onların hakkında pek kötüdür. Eğer bir kişiye biraz zaman tanınmışsa onlar sınırlarına, bu kötülüklerinin sınırlarına ulaşırlar ve ondan sonra Allah-u Teala da onları yok eder. Eğer kişiler kötü insanlarsa ve iyi bir hayat yaşıyorlarsa onlar düşünmesinler ki onlar başarılıdırlar ve onlar yakalanmayacaklardır diye düşünmesinler. Ne de insanlar bunu görmeyeceklerdir diye düşünmesinler. Allah Teala onlara hiçbir şey söylemeyecek diye düşünmesinler. Onları Allah Teala özgür bıraktı diye düşünmesinler. Kıyamet günü zincir halkaları olarak bu boyunlarına getirilecektir. O kıyamet günü onlara ceza verilecektir. Kıyamet gününe götürülenler, yani sonuç olarak her şey Allah-u Teala'ya dönecektir ve bundan kaçamayacaklardır. Ne cimrilik yapmışlarsa onlar, bu cimrilikleri onların boyunlarına asılacaktır. Birçok müfessir bu çeşit tercümeyi tercih ederler. Fakat bazıları da bununla aynı fikirde değillerdir. Velillahi mirâs-ı semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin mirası Allah-u Teala'ya aittir. Bu her şeyin Allah-u Teala'ya döneceği söylenmektedir. Nasıl Allah-u Teala miras olur her şeyin? Müfessirler de bu konuyu ele almışlardır ve ben bu konuda da kendi fikirlerimi size anlatacağım. Vallahu bima ta'meluna habir. Bu Al-İmran suresi 181. ayet-i kerime.
Yaphaluna kelimesi ve buhul kelimeleri नहीं चाहिए इसको बुखल कहते हैं यानी बुखल का एक तर्जुमा लुगत ये पेश करती है और मुफरदात राग़िब ने ये तर्जुमा पेश किया है buhul kelimesinin tercümesi müfredat-ı ragıb'da bir hazine olarak yani जहाँ उसका सही मसला doğru dürüst bir yere harcanmaktan alıkonulan yani cimrilik her şey yerli yerinde harcanmaktan alıkonulan bu insanlar onları durduranlara bahil veya cimri denilir. Bahil kelimesi, bahil kelimeleri kullanılır fakat bahil birçok cimrilik yapan demektir. Bahil ise sadece biraz cimri olan demektir. Burada iki çeşit buhil vardır. Bir tanesi farklı farklı yerlere harcanacak şeylerden birini alıkoyması, ona izin vermemesi. Ayrıca başka insanları da böyle cimrilik yapmakta da alıkoyan, kendileri cimri olanlar başkalarına da cimrilik gösterirler. Cimriliği öğretirler. Buhul demek اَلَّذِينَ يَبْخُلُونَ يَأْمُرُونَ بِالنَّاسِ buhul der Kur'an-ı Kerim. Burada anlam kıskançlık, arzu etmek verilmiştir. Huzur ancak kıskançlık ve arzu neticesinde bir cimrilik vardı. Miraslara ilgili olarak tartışma el-irsu anlam olarak bir şeyin bir kişinin ustalığından öbürünün ustalığına geçmektir. Aynı şekilde paranın birine verilen bir paranın bir kişi öldüğünde bu kelime için miras da kullanılır ve ayrıca herhangi bir sıkı çalışmadan elde edilendir. Böyle sükafa denilir. Bir kişiye iyi bir şey verildiğinde hediye olarak buna urus denilir. Bu cennetin yani bu amaç edindiğin cennet o sana hediye olarak verildi. Kur'an-ı Kerim'de ne miras olarak gelmişse onu iyice güzel olarak ye. Bunu topla ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili olarak Arapçasını okuyor. Yani siz neredeyseniz orada durun. O sizin babanızın mirasının olduğu yerdir. Buradaki anlam arkada ne kalmışsa Allah Teala ona varis denir. Vallahu mirası semavati vel ard göklerin ve yerin mirası Allah Teala'ya aittir. Seyyid ve yekuna boğazın etrafına konulan bir boynuna asılan şeydir. Tok boynuna ne konulmuşsa, sarılmışsa odur. Ragıp, İmam Ragıp doğal olarak insanın boynunda eğer boynunuzu hissederseniz boynunuzda bir kemik vardır ki buna collarbone yani boyun kemiği derler ve ayrıca görünüşte de yakaya da tok denilir. Bu kelime esas itibariyle bir ceza ile ilgilidir. Bir hanım da kolye yoksa bu ceza değildir onun için fakat bir kişiye metalden bir şey takılırsa boynuna eğemez ve boynu dimdik kalırsa bu bir nevi aşağılanmanın işaretidir. Böyle olunca
boğazına konulan ve kişiyi ya hapse atmak veya onu aşağılamak için konulan şeydir bu. İbn Abbas buhul kelimesinden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili İncil'deki önceden verilen haberleri saklamak demektir. Museviler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in geleceğiyle ilgili olarak var olan bilgileri cimrilikle saklarlardı. Bahir bil kitabı, onlar işte bu kitapta cimrilik yaparlardı. Hazreti Abdullah'ın bildirdiğine göre Tirmizi'de bu hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Zenginliğinin zekatını vermeyen bir kişiye onun boynuna Allah Teala yılan saracaktır. Kunuma bahri buhi, burada yılandan bahsedilir. Niçin bu hadiste bahsedilmiştir? Ne bir ceza ahiret hayatında gösterilecekse benzetme olarak bu hayat bizim düşüncelerimiz olsun ve belli düşüncelerle ve bazı düşüncelerle hayatımızda bazı düşünceler vardır ve bir şeyi başka bir şeyle bağlaştırdığımızda ve bir şey olurken başka bir şey düşünürsünüz. Burada yılan söz konusu olunca bir yılanı düşündüğünüzde diğer başka hikayeler aklınıza gelir. İşte böyle olunca bir hazinenin üstüne oturmak yılanın kendi özel kalitesidir bu. Nerede bir hazine varsa orada bir faytonun yani büyük bir canavarın orada oturduğunu görürsünüz. Bu bir Arapça alışkanlık veya geleneksel bir şey değil. Bu genelde öyledir ve Hindistan'da bazı hikayelerde görürsünüz. Buradaki büyük yılanlar hazineleri korurlar. Bu hazineler onlara ait değildir. Allah Teala'nın ona verdiğini insanlardan harcamakta durduran kişi aynen bir yılan gibi onun üzerinde oturuyor ve o onu harcatmıyordur. Bu bir benzetmedir ve bu böylece bize örnek olarak bunlar açıklanmıştır. Yani kişilerdeki davranışları aşikar olur kıyamet gününde. Bunları anlamak zor değildir ve müfessirler hem bunun açık anlamını vermişler ve çok derin olarak da nasıl bir yılan gibi olduğunu, sadece bir yılan olmakla kalmayıp bunlar bu yılanlar her tarafta asılacaktır ve öyle tuhaf hikayelerde bulunur bu tuhaf düşünceler. Cehennemle ilgili olarak da cennet ve cehennem öyle bizim hayal edebileceğimiz bir şey değildir. Ondan nefret etmek, cehennemden nefret etmek için bir takım örnekler verilmiştir ve ayrıca cenneti sevmek için de başka örnekler verilmiştir ve Allah-u Teala ne olacağını ve nasıl neye benzediğini bilemezsiniz der ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de açıklayarak hiç kimsenin gelecekle ilgili haberi yoktur ve Kur'an-ı Kerim de bundan bahseder ve gözlerin gördüğü her şey ondan gizli tutulmuştur ve onlar için kıyamet gününde onlara sürpriz hazırlanmıştır cennette. Allah-u Teala bunu söylediğinde
Ayrıca onun bizlerin bunları anlayamayacağımızı söyler. Bu iki ifadede aşikar olarak Allah-u Teala benzetmelerden bahsetmektedir ve insanlar yılandan bahsettiklerinde esas gerçek yılan müfessirlerinde böyle düşündüğü gibi bu esasen benzetme olup bizim cehennemdeki durumları anlamamıza yaramaktadır bu benzetmeler. Bazı müfessirler bunu kelimesel olarak almamışlardır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Ve çok zeki insanlar, bazı zeki insanlar hemen hemen hepsinde bir nur ve zeka dalgası vardır ve ansızın onlar karanlığı görmelerine rağmen ansızın bir nur gözlerinde parlar. Aynen beyinlerindeki dalgalar gibi hikmet dalgaları gözlerinde parlar ve akıllarında parlar ve onu bazı insanlarda bazı müfessirlerde bunu daha fazla görürsünüz. Mücahit bunların arasında yetefekkunun anlamı der. Öyle kelimesel olarak almamak gerekir der ve bu Arapça bir ifadedir. Herhangi bir şeyin bir şeye bağlı olması, bir şeye bağlı kalması, Araplar bunu bu şekilde ifade ederler. Eğer bir kişinin bir şeye yapışıp kalması ve onu bırakmaması gibi cehennem de onları bırakmayacak ve onlara yapışacaktır ve o cezayı onlar çekip atamayacaklardır. Aynı yolla Huzur yine Arapça referansını okuyor. Kalla da öyle bir şey olup boğazın etrafına sarılan bir şeydir. İnsanlar ben bu meseleyi boynuma astım der. Fakat hiç kimse onun bir yaka olduğunu veya kolye gibi olduğunu düşünemez. O bir kişi için artık zorunlu hale gelir o görevi yerine getirmek. Başka örnekler Kur'an-ı Kerim'de de mevcuttur. Bütün bu referanslar diyor Huzur, Tefsiri Kebir Razi'nin Tefsiri Kebir'inden alınmıştır. Onun belli bir stili vardır diyor Huzur. Kur'an-ı Kerim'de kullun insanın elzennahun ta'irihum unukihi, burada da kendi boynuna, Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi boynunun etrafına bir kuş asılacaktır. Bu bir yine benzetme olup bunun anlaşılması gerekir. Hikmetle anlaşılması gerekir. Yoksa kelimesel anlama düşünmemek gerekir. O ayrıca başka hadislerden bahseder ve gerçeği örtenler, gerçeği kapatanlar ve bunları dilleriyle açıklamayanlar kıyamet gününde ağızlarına ateş konulacaktır. Bunun anlamı bedenin hangi bölümü yanlış olarak kullanılırsa ona ceza verilecektir. Her cezanın belli bir bedenin belli bir bölümüyle ilgilidir. Onu ifade eden aynı çeşit örnek boyunla ilgili olarak gösterilmiştir. Bu da sorumluluğu gösterir. Bu ikisi arasında ilişki vardır. Dil belli şeyleri açıklar ve bazı şeyleri açık hale getirir. Yoksa yanlış söylemez. Eğer dil bunu yanlış olarak söylerse ona ceza verilecektir ve ateş yağmuru onlara verecektir. Onun için kişi dilini durdurduğunda
gerçeği söylemekten alıkoyarsa onun ağzına ateş konulacaktır. इसी तरह İşte bu ateş yağmurları indiğinde kelime kelime मैंने ही उसी तरह कबूल करना मुनासिब नहीं है। burada kabul etmek bunu doğru değildir. Kur'an-ı Kerim'in इस शक्ल में वो bu insanların kaldırılış şekillerin ile ilgili olarak hiçbir fikriniz yok der. Onun küçücük bir hayalini bile edemezsiniz hangi şekilde kaldırılacağınızı. Eğer bu şekilde anlayışınız olmaz ise şekilde kaldırılacağınızla ilgili olarak bir bilginiz yoksa o zaman बात यही है कि हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इन temel olan şey korkunç bu suçların korkunç sonuçları bize söylenmiştir ve her günahın tam uygun bir cezası olacaktır. İnsanlar bu cezaları nasıl alınacaksa eğer bunun örneği bu dünyada verilmişse ve eğer bir kişiye bir hastalık verilmişse diyor huzur आग का अजाब मिल जाता ceza gibi bazen diyor kanser hastalığı da bir cezadır, bir nevi cezadır. है। किसी आदमी की बेबसी हो Bazen insanlar tesadüfi olarak bunu दोनों सूरतों में edinirler veya bazen insanlar yanlış yapmışlardır ve böyle hastalıklara daldıklarında sanki onları ateş yiyip bitirmektedir diye hissederler ve aynı bu ateş manevi ateş olup ateşin manevi olarak hissedilmesidir. Yoksa fiziki olarak değildir bu. İmam Razi anlam olarak bunu aynı şekilde alır. इमाम राजी Yine eğer herhangi vücudun herhangi bir organı yanlış bir şey yaparsa veya bu hadiste de belirtildiği gibi और इल्म होने के बावजूद ना बताए dil doğruyu söylemezse मुंह में ve की लगाम डाली जाएगी। gerçeği konuşmazsa o zaman ateş yağmuru onun ağzına konulacaktır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göre. Tefsir-i Kasıme'de मिरास की बहस में वलिल्लाहि mirasla ilgili velillahi mirası lil semavati vel ard अल्लाह के लिए ज़मीन व आसमान göklerin ve yerin mirası Allah-u Teala'ya ayettir. वनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह Bu की मिरास है यह ayeti kerimede Allah-u Teala बना कर दे göklerin ve yerin खालिस उसकी मिल्कियत में आ जाएगी। beraberce birleşeceğini ve Allahü Teala bütün bu mirasların Allahü Teala'ya döneceği söylenir. Bir şeyi yok etmek ve ondan sonra Allahü Teala'ya onların dönmesi mümkün değildir. Bu dünyada da Allahü Teala'ya aittir her şey. Ve o sadece Allahü Teala'nın isteğiyle मालिक होते हुए भी bu hakimiyet Allah Teala'yadır. Hatta biz bir şeye hakim olsak bile कहना कि अल्लाह इस वजह से o bizim kapasitemiz Allah Teala'dan dolayıdır. Yetkimiz Allah Teala'dan dolayıdır. Eğer Allah Teala मार देगा यानी मौत का फलसफा ये है bunu geri isterse onun için Allah Teala herkesi öldürüyor demek kabul edilemez. दुनिया में भी Allah Teala bu dünyanın efendisidir, hakimidir. चला जाता है। Onun hakimiyetinin örneğini ister öldürsün veya öldürmesin her zaman o hakimdir. वहाँ ये नहीं फरमाया कि क़यामत के दिन मिल्कियत होगी बल्कि जहाँ जहाँ Sadece bu kıyamet gününde hakim olacaktır demek değildir. Malik veya Melikul nerede bahsedilmişse her सिर्फ konuda sonsuz bir hakimiyeti vardır ve diğer insanlara मिल्कियत में हिस्सा दिया गया था। sadece geçici olarak bir hakimiyet verilmiştir ve onlar onu bile kıyamet gününde ellerinden bırakacaklardır. Onun için burada herhangi bir şeyin hakimi olması söz konusu değildir. Geçici bir şeyin geçici olarak da hakimiyeti olsa her şey yine de Allah Teala'ya aittir. Bu nedenle विरासत से
buradaki mirasın anlamının ne olduğunu burada karar vermemiz gerekir. Huzur तमाम मजमून जो है वो हक वाले से bütün konu diyor bu hakim olma veya efendi olma konusu होना चाहिए efendi olması gerekene gider ve burada में अल्लाह ताला ने doğru olan mirasçı kimdir? Kur'an-ı Kerim bize bunun temelini anlatır. Kişi bağımlı olan bir kişi eğer orijinal olarak bunun sorumluluğu daha da büyüktür ve o en büyük mirasçıdır. Onun sorumluluğu öbüründen daha az olursa, bağımlı olmazsa o da biraz daha az mirasa sahiptir. Kimin davranışları iyi ise ve onlara iyi verin ve onları iyi muamele edin denilen ve onlara belli nedenlerden dolayı onlara yakındırlar. Çünkü onlar fakirdirler ve onlara göz kulak olunması gerekir. Aynı nedenle o fakirlere de bu mirastan bir pay vardır. Şu insanlar oradadır ve onlar bu mirasçılardan bu şekilde bir bölüm alınıp onlara verilmelidir der. Allah Teala'nın mirası ne demektir? Bütün her şey hakimiyet ona aittir. Nerede hakimiyet yok olur giderse o Allah Teala'ya döner. Kişi ölür ölmez eğer bir varlık kendi kendine otomatik olarak hakim ise ancak bu Allah Teala'dır ve her şey sona eren veya çöküntüye uğrayan Allah Teala'ya döner. Aynı konu İnna lillahi ve inna ilahi raciun kelimesinde de vardır. Biz Allah Teala'dan geldik. Bizim kendi hiçbir şeyimiz yoktur. Kendisinin hakimi olamayan bir kişinin onu öldürüp onun mirasını almanın ne anlamı vardır? Hayattayken bile kendisine hakim olamayan bir kişiden dolayı vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'de her şey sizden dolayıdır. Yoksa biz kendi evimizden bir şey getirmedik. Neyim varsa benim hayatım, çocuklarım, her şeyim senindir. Ben kendimden bir şey getirmedim der. Bu işte bu noktada en ince hassas nokta her şey Allah-u Teala'nın elindeydir. Gerçek mirasçı Allah-u Teala'dır. O gerçek hakimdir ve her şeye hakim olan odur. Bu konuda bu kadar konuşmak yeterlidir diyor Huzur. Başka tartışmaya gerek yoktur. Huzur bazı insanlar cimriliği tercih ederler. Sudi de İbni Abbas da bu konuyu tartışmıştır. İki ayrı grup yapılmıştır. Sudi'nin dediği gibi burada cimrilik, Allah-u Teala'nın yolunda cimrilik yapmak ve Allah-u Teala'nın yolunda harcamak, bunları nasıl değerlendirmeliyiz? İbni Abbas, Mücahit İrabil ve diğer insanların düşüncelerine göre ehli kitaptan bahsedilmiştir burada derler ve orada başka bir onlardan iyilik beklenemez. Böyle olunca bunun görünüşteki zenginlik olduğunu söylemek doğru değildir. Bu görünüşteki zenginlik olmayıp Allah Teala'nın sözlerinde cimrilik Allah Teala'nın sözüdür derler. Burada her iki anlamda mümkündür. Bu ayet-i kerimedeki tartışma sadece ehli kitapla ilgili değildir. Müşriklerle ilgili değildir. Ayrıca bu bir toplum olup o toplumda hem münafıklar hem de müminler vardır. Bazıları münafık olsalar dahi kendilerini o çevreden sayarlar ve orada istenenlerin grubundan sayarlar ve oradaki onların cimrilikleri gerçeklerini
bu cimriliklerini açıklarlar. Onların ilk konusu, bu cimrilik konusu ortaya çıkar ve insanlar bizden nasıl isterler, nasıl farklı münafıklarla müminler arasında bilinmeyenle ilgili haber istemiyoruz. Bunlar kendilerinin alametleri vardır. Onlar Allah-u Teala'nın yolunda cimrilik yaparlar. Bütün bunları dinledikten sonra görünenin veya görünmeyenin bilgisine ihtiyacımız yoktur derler. Ve böylece bu nedenle bu ayet-i kerime öyle bir İslamiyet'in çevresine uygulanır ki orada hem münafıklar vardır hem müminler vardır. Abbas'ın aldığı anlamlar gibi geçmiş kitaplarda eğer cimrilikten bilginin cimriliği söz konusu ise bu da doğrudur. Bu anlam reddedilmez. O da doğrudur. Tok yani boğazına asılan bu şeylerin anlamının bazı insanlar yekune olduğunu yani yakada, gırtlakta böyle bir bağ olup bunun Arapçada onların boyunlarına halkalar konulmuştur şeklinde söylenince burada güç anlamı da vardır. Hiç şüphesiz bu yok olacak ve onların artık elinde hiçbir güç kalmayacaktır. Ve orada bu öyle bir şey olup Arapça kullanımda bulunur ve bir kişiyi yenmek için veya birini güç ile yerde bir etmek için burada ceza onlara zorunludur ki hiç şüphesiz bu onlar için büyük bir cezadır. Huzur bu boğazdan konuştuk. Ayrıca bir şeyden öbür şeye geçtik diyor huzur. Şii müfessirler şöyle yazar. Kafi İmam Muhammed Bakır, Cafer Sadık, İmam Cafer Sadık bunlar Şii müfessirlerdir. Kişinin zekat sorumluluğuna elinde tutan ve bunu doğru dürüst harcamayan kişilerin boynuna yılan sarılacak ve onun etini yemeye devam edecektir bu yılanlar. Bu insanın etini kıyamet gününde alacaktır. Kıyamet gününde onun orada ne işi olacaktır bu yılanın diyor huzur. Cevabı bu yılan onun etini yiyecektir. Bu da kelimelerden Allah-u Teala'nın bu sözlerinden bellidir diyor müfessirler. Kıyamet gününde Allah-u Teala onların boyunlarına zincir asacaktır. Bu da göstermektedir ki onların o boyunlarında yılan asılı olacaktır. Cimrilikle ilgili olarak Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun bir açıklaması var. Cimri bir kişi zenginliği olmasına rağmen fakir gibi yaşayan kişi kıyamet gününde ona kitap verilecektir sanki zengin gibidir. Bu dünyada zenginliği olup çok fakir gibi yaşayan ve fakir gibi yaşayanın durumu hesaba çekilecek zaman geldiğinde Allah-u Teala ona zengin bir kitap gibi kitap verecektir. Bu çok güzel bir anlamdır diyor ve ben onun için bunu sizin için seçtim.
एक हदीस का जिक्र भी किया गया है। Hadiste de belirtildiği gibi bizler मालदार शख्स bundan तब जिंदा रहा अपने माल zengin kişi hayatta kaldığı sürece से बाज रहा kendisine और बखील रहा। kendisine zenginliği उसकी औलाद बाज दफा जब हिस्सा पाती है harcamaktan alıkoyan ve cimri olan bazen ऐसा होता है çocukları bu mirasa konduklarında ilk kişi efendi olan kişi लेकिन वरसा bu zenginliğin nimetlerini inkar eder. पैदा उठा Fakat mirasçıları daha da ileriye giderek takvada ilerlerler ve böylece bu Allah-u Teala'nın yolunda bu malı harcarlar. बाकी तो सब नहीं पहली बातों की दोहराई हो रही है इसलिए मैं उनको छोड़ रहा हूँ। Bütün diğerleri diyor bir evvelkilerin tekrarı olacak. Onun için ben bunları şimdilik bırakıyorum. ये Montgomery ये समझते हैं şöyle düşünür, नॉट ए belki bu genel bir ifade değildir पर्टिकुलर ve özellikle Uhud savaşına katılmayanlarla ilgili olan bir referanstır bu. थी कि यहूदी Yani से मांगा गया और उसने इनकार कर दिया। sizlerden istendiğinde bunları reddettiniz ve bütün bu tartışmalar लगभग बात Montgomery Ward'un söylediği yanlıştır ve Kur'an-ı Kerim कुर्बानी की तहरीक की थी उसमें जिन लोगों ने बुखल किया या लोगों को बुखल की तालीम fedakarlıklardan bahseder. Uhud Savaşı'ndan önce yapılan fedakarlıklardan ve cimri olanlar ise अब बेदावी और onlardan da bahsedilmiştir. Bedavi ile ve Celaleddin'in ve George Sale'in जिसमें फिर वो तमस्सुक के de şans elde ederek bu referansları, bu yılanla ilgili olarak referansları tartışır ve onlarla alay eder. ये वेरी ने भी उसी मजमून Veri aynı konuyu ele almıştır fakat बयान मैंने बयान कर दिए है मजमून size söylediklerim, açıkladığım bu onun कुछ एतराज दिखाई दें तो क्या फर्क पड़ता है uzanamadığı, ulaşamadığı yerin ötelerindedir. जिनको अगर जाहिर पे Eğer किया जाए buna की किताब alaycı gözle bakarsa और खुद उन्होंने भी ve İncil'e de bu şekilde bakarsa tabii ki bu alay konusu haline gelecektir. Ve İncil'in müfessirleri de aynı şeyi İncil'e yapmışlardır ve bizim müfessirlerimiz de Kur'an-ı Kerim'e aynı muamele yapmışlar ve onunla alay etmişlerdir. ये अजीब व गरीब बातें कल फजी कहानियां बना Huzur Doğu bilimciler kendi hikayelerini yaratmakta ve uydurmaktadırlar. आयत का जिक्र करते हुए कि जो लोग Richard Bell bu ayet-i kerime ile ilgili olarak tefsir yapar ve लेते हैं यानी इसको ज़ाहिरी खर्च लेकर Allah Teala'nın yolunda harcamayıp cimrilik yapanlarla ilgili olarak Montgomery Ward'la aynı fikirdedir ve bunun anlamı Uhud'dan önce olan olaylarla ilgili कि perhaps yine aynı şeyde belki de bu some reluctance bir isteksizlikle ilgilidir. Müslümanların support what seemed as a losing cause bunu kaybederken gördüklerinde डाली है huzur के बाद bunlar hikaye uyduruyorlar. Uhud'dan sonra Müslümanlar tamam kaybediyoruz onun için vermekten alıkoymuşlar. Allah-u Teala'nın yolunda harcamaktan alıkoymuşlar kendilerini ve किस तरह वो o zaman kesinlik Uhud'da vardı yoksa başka bir yerde yoktu. Bu zavallı ने ताकतवर दुश्मन को जख्म पहुंचाए थे
incinmiş kişiler bir araya gelerek yine bu çağrıya cevap vermişler ve kendilerini inciten düşmanın peşine düşmüşler ve öylesine uzağa gitmişlerdi ki artık oradan başka bir yere gidemediler. Bu insanlar kaçmak istemişler ama gidememişler başka bir yere. Seyl'in dediği gibi onlar kaybetmekteydiler ve böylece geri dönmüşlerdi. Bu tamamen cahilce bir konudur. Huzur bu ayeti kerimeyi okuyayım tekrar diyor. Ve la yahsebennellezine yebhalune bima atahumullahu min fadlihi huve hayrul lehum. Hayrul lahum olması gerekir görünüşte. La yahsebennellezine yekulune bima atahumullahu min fadlihi huve burada hayrul lahum niçin huve? Bu bir haber olup huzur burada gramer ile ilgili olarak bir terim kullanıyor. Ben bunu diyor. Ben bu iki anlamı size açıklayayım ve müfessirler burada söylediği gibi la yahsebennehumun burada fiili vardır fakat ben zannedersem yekuni'den bahsedildiğinde yekuni'nin anlamı vardır fakat burada zikredilmemiştir. Sessiz kalmıştır. Haber ile isim arasındaki fark iki çeşit cümle vardır. Bir tanesi fiili temsil eder. Fiil vardır içinde. Örneğin birisi birini vurması. Başka bir cümlede isim cümlesidir bu. Bu sizin için daha iyidir ifadesinde. Eğer hayrul lakum ise bu sizin için daha iyi olacaktır veya sizin için iyi olacaktır denildiğinde bu fiil cümlesi haline gelecektir. Eğer bazen insanlar bu fiil cümlesi ise kana yekunu buradan dışarıya alınmışsa orijinal olarak bu fiil cümlesi olacaktır ama yekunu ve şerrul lehum olması gerekir. Huzur yekunu da prensip eğer kelime orada yoksa veya bu durumda isim ve haber beraberce olduğunda huzur birçok kişi bu grameri anlamaz diyor. Bazen bilginler de bunu anlamaz ve kitaplara dönerler. Huzur ben bunu size anlatmak istiyorum ve genel olarak haber ve isim eğer biz bunları tanırsak bu yolla eğer bizler bir şeyin üzerine peş koyarsak bu rafa yapar onu. Hatta Zeydun dediğimizde Zeyd merfudur, Bakrun merfu Bakrın. Eğer mefru ise bu isimde ilk terimde rafa vardır ve onun başında buna da diğerinde de başında bir ifade vardır ki bu isim cümlesi haberi merfu bu şerrullahum'un örneğinde de bulunur. Onlar için kötüdür. Huva isimdir burada.
लेकिन बाज़ दफ़ा जब जुमले Huva लिखने पर ve şer merfudur. हरूफ Fakat अंदाज होते हैं bir isimde başka kelimeler ve bazı रफ़ा bazı ना इसम और खबर başka bir etki varsa burada isim ve haber onlar ये बताने के लिए farklı bir yöne dönüşürler क्या था ve मसलन neye etkilenmişi İnnallaha haberun bima ta'melun dediğimizde अगर इन्ना ना होता तो eğer कहते अल्लाह inna olmazsa orada Allahu haberun bima ta'melun Allahü Teala yaptıklarınızı bilir. वो है Burada Allahu kelimesi पेश है जिसको ve आप पेश के तौर पर देख रहे हैं burada gördüğünüz peş रफ़ा में एक फ़ाइली और गलबे का मजमून पाया rafayı gösterir इसलिए फ़ाइल पर ve bu kelime fiil और मफूल का पर एक मगरूर ve का मजमून पाया जाता है fiil zafer mef'ul इसके नसब yenilgiye uğrayandır. Bu आमतौर पर नामों nasap olarak ifade edilir ve genel olarak nasap zabır vardır ve üzerinde etkisi vardır, üzerinde işaret vardır ve bu da zaferde peş vardır. Genel olarak Allahu dediğimizde Allahu ala kulli şeyin kadir, Allahu habir, Allahu alim. तो दोनों पर रफ़ा है Bütün bunlar üzerlerinde işaret vardır, rafa vardır. İnna, बाज़ और अल्फाज innada वो bundan önce gelen kelimede क्या पैदा करते हैं इलामा değişiklikler olur. Değişiklik getirir. पहला İlk isim मरफूर है वो मंसूब हो जाता है mensup olur, haber. यानी है Ondan sonra gelen haber मरफूर रहती है merfu olarak kalır. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. ये बताने के लिए कि जो Bu da göstermektedir ki bu konu inna hiç şüphesiz kelimesi ताल्लुक रखता है ilk इस्म बन जाएगा kelimeyle ilgilidir ve şimdi isim haline dönüşmüştür. फिर खबर मरफूई Ve ondan sonra haber orada merfu olarak kalacaktır ve bunun अल्लाह की hiçbir ilgisi yoktur. अल्लाह है जो यकीनी इल्म रखता है तो जिस चीज पर जोर देना Bunun anlamı Allah bilir. तवज्जो खींचने के लिए ये अरब तरीक था कि Buna vurgulamak için belli kelimelerde वहाँ उसे मंसूब कर दिया rafa ile ilgili olarak mansu yapılır bu. इससे मिलते जुलते बहुत से हरफ हैं अन्ना भी इसमें आता है और भी बहुत से Bunun üzerinde vutku vardır. Yine başka anna kelimesinde de aynı etki vardır ki इस्म पर नसब देती है bu isim cümlesidir. और इसके बरक्स Buna nasap konulur bu cümlenin üzerinde. Ayrıca आँख का काना नहीं बल्कि kana ve başka kelimelerde de olduğu gibi वैसे नाक़िस ही है bu da क्योंकि वो bozuk bir kelime olarak anlandırılır. कि उसका Bozuk bir fiildir. Bunun etkisi tam ters olup खबर नसब देने की बजाय अपनी खबर को नसब isim yerine तो इसलिए जहाँ जहाँ भी कुरान करीम की आयत में इन्ना और काना का tam bunun tersi inna'nın tersidir. Huzur bu çok belirgin मुताबिक उसके kana ile inna arasındaki farklılıktır. Bunu gördüğünüzde siz अब इसके मुतालिक देखें zabır ve peşi değiştirirsiniz ki bu da इससे पहले काना का तो कोई जिक्र tartışma huva hayrul lahum. Burada kana yoktur önceden. Huva isimdir ve onunla başlar. Niçin hayral lahum? चाहिए था ना Hayrul lahum olması gerekir. आ रहा हूँ Ben bunu size anlatmaya çalışıyorum diyor. खेल Zannedersem kana दोनों burada saklıdır ve yekune demek istenmiştir. Kana yekunu. वो हज़फ है अगर वो उसको हज़फ माने तो Ve eğer siz bunun gizli olduğunu düşünürseniz bu tamamen aşikar olacaktır. Yani बाद में या किसी तरह का बुखल करते हैं cimrilikle Allah-u Teala'nın yolunda cimri davranırlarsa ये बेहतर हो bunlar için iyi olacağını düşünmesinler. Bu önceden verilen bir haberdir. दोनों खैर लहुम Huve yekunu hayrul lakum. Çünkü o zaman da onlar için bu iyi gibi görünür ve onun için नहीं उठाई कुरान करीम
bu tartışma ortaya çıkmamıştır. Bir harfi oradan çıkartarak burada etkilenen gelecekle ilgilidir. Bunun anlamı yavaş yavaş hiç şüphesiz kendi kötü sonuçlarını göreceklerdir. Onlar geçici olarak böyle gururlu, kibirli olmamalıdır kendilerini zannettikleri gibi. Hiç şüphesiz kötü sonuçlar onların olacaktır ve cimrilik onlar için iyi olmayacaktır ve geçmişte de gelecekten de belli olacaktır. Şimdiki zamanda belli ve şerruhum gerçekten esas itibariyle bunlar için çok kötüdür. Onların sonu gösterecektir ki bu onlar için çok kötü olacaktır. Huzur, bunu anladınız mı, anlamadınız mı bilmiyorum. Doktor Bey evet diyor, anladım diyor ama diğer insanları, daha genç olanlar bunu anlamadılar diyor. Eğer ben doğruysam o zaman huve yekuna hayrul lakum, yani bu aptal insanlar düşünmesinler ki Allah-u Teala'nın yolunda cimri olmak onlar için iyi olacaktır diye düşünmesinler. Bunlar hiçbir şekilde onlar için iyi olmayacaktır. Hatta yavaş yavaş iyi olmayacaklarında huve şerrul lakum'da onlar için kötü olacaktır ve onların kötü olduğunu anlamamışlardır ve sonuçları kötü olacaktır ve daima onlar kötü olacaklarında yine setebe yekunune, gelecekle ilgili ma bahaluhu yevmel kıyama, ne cimrilik yaparlarsa onlara kıyamet günü bu yapışacak ve onları bırakmayacaktır. Nasıl onlara yapışacak ve nasıl onları bırakmayacaktır? Bununla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in başka ayetleri buna açıkça ışık tutmaktadır ve Allah Teala bize söyleyin, hangi zenginliktir bu? Fakat onlar herhangi bir fidye veremeyecekler. Çünkü onların elinde artık bir şey kalmayacaktır. Çünkü bütün zenginliklerinden ayrılmışlardır. Fakat haklar onlarla beraber olacaktır ve bu yerine getirmediği hakları cevabını vereceklerdir ve bu detaylar Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir ve bunları bu referanslarla anlamaya çalışmalıyız. Sonunda mükafattan bahsedilir. Bu onları hiç bırakmayacaktır. Onlar suçlu oluncaya kadar onları bırakmayacaktır ve aynı konu burada açıkça anlatılmıştır. Onlarda hiçbir şey kalmayacaktır. Bu verecekleri bir şey yoktur. Çünkü her şey Allah-u Teala'ya dönmüştür ve Allah-u Teala onlara şimdi vermeniz gereken parayı getirin bakalım diyecektir. Fakat onlar bunlara hiçbir şey ortaya koyamayacaklardır ve bu soru onları bırakmayacaktır ve onlar suçlu duruma düşeceklerdir ve ne yaparsanız Allah-u Teala gerçeği bilmektedir ve bunların etkisini gördüğünüzde, davranışlarınızın etkisini gördüğünüzde ondan sonra Allah-u Teala onları da göz önünde bulunduracaktır. Huzur, bizim sesimiz Japonya'ya ulaştı ve haberler almaktayız oradan ve Ziyallah sahip Mübeşşir şöyle diyor: bizim verdiğimiz mesaj Kobe ile ilgili olarak MTA'de biz haberleri duyduk. MTA'de emir sahibi, Japonya emir sahibi bugün kampta Allah-u Teala insanoğluna daha fazla hizmet etmemizi ve bu Japonların kalplerini kazanmamızı nasip etsin. İlk önce onların midelerini kazanalım. Ondan sonra kalplerini kazanırız inşallah. Şimdi diyor mideleri dolduğunda hiç kimse
sevgiyle aynen annenin çocuklarına doyurduğu gibi onların kalplerini kazandığınızda esas olarak soru diğer görevleri nasıl yapacaksınız? Ben pirinç ve mercimeğin pişirmesinin çok kolay olduğunu onlara söyledim ve bunu vurgulayın dedim. Ve çok kolaydır bunların pişirilmesi. Ve biz langırhanede iken yani mutfaktayken zorluklarla karşılaştığımızda bazen ekmek biterdi ve biz hemen devamlı pişirirdik pilav ve dal pişirirdik yani mercimek pişirirdik ve çabucak pişer ve böylece hazırlanır ve bunu ince de pişirirsiniz. Mercimeği de ince de pişirirsiniz. Japonların birazcık acı da yemeleri lazım. Belki onların büyük kapları var mı yok mu bilemiyorum ama onlar için pilav hazırlayın ve çok ince mercimek hazırlanabilir ve arasına da biraz balık koyun ve fiyatlarını bana gönderin diyor Huzur. Huzur Japon hükümetinin hazırlıkları öylesine mükemmeldir ki sizler diyor Huzur ne yazık ki insanların duygularına aldırış etmezler. Fakat organizasyon söz konusu olunca Japonlar güzel bir örnektir ve onlar telefonları bütün dünyaya ücretsiz olarak telefon konuşmalarına izin vermektedirler. Buradan biz çok pahalıya konuşuruz. Kobe'den kim genel telefonları kullanırlarsa bütün dünyanın her tarafına ücretsiz olarak konuşurlar. Biz şimdi ücretsiz konuşmaktayız ve aynı telefonla sizler pirinci ve mercimeğin ne kadar daha fazla yapmanız gerekiyor ve ne kadar ihtiyacınız var. Ben size bunların iznini vereceğim. Şimdi zaman sona ermektedir. Bu konu bu ayet-i kerime ile ilgilidir. Kur'an-ı Kerim burada kimin cimri olduğundan bahsedilmemektir. Allah Teala size ne verirse onda cimrilik yaparlar der. Yoksa Allah Teala biz cimri değiliz. Allah Teala'nın verdiklerini harcamakta. Bu bize söylenmemiştir. Müminlerle ilgili olarak mimma razaknahum yunfikun biz onlara ne vermişsek ondan harcarlar der. Kime harcarlar burada zikredilmemiştir, belirtilmemiştir. Böyle olunca esas itibariyle buhul kelimesinde burada Allah Teala'nın yolunda harcamaktan çekinmek yani doğru dürüst uygun olarak harcamamaktır. O doğru olarak harcanmalıdır Allah Teala'nın verdiği rızık. Yoksa bizler bu şekilde bu ayet-i kerime bize uygulanmaz. Aksi halde mimma razaknahum yunfikun Allah Teala onlara ne vermişse Allah Teala'nın izniyle cemaate ne verilmişse biz bunu harcayacağız ve bu nimettir ve bu hiçbir zaman sona ermeyen bir nimettir. Eğer kendi elinizde olduğu kadar harcarsanız Allah Teala sizin kapasitenizi daha da yükseltecektir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeah.